Saan na letter? F. O, saan sa F? Tanaw ko. Alam, sequence sa dila, Ben. Ayun ang, tapos saan sa F? Anak. Sa pinili mo? Jazzy? Oh, Fiel. F. What's this? Fan. Small F. 1, 2. Okay? Fan. Saan eh? Tao. Fish. Small F. Tao ba? Fish. 1, 2. Fish. Saan eh? Flowers. Tama. Isa naman. Flower. Wala kas. Flower. Mga taon niya flowers para kay Lola. Ita. Sige. O ka na na. Dito. F. Sige, mama ni mo. Sige. Uy, ang wati. O sila. Kaya lunso na yung one. Ano siya mama unang. Sige, paminasan niya ate. Ayaw ko laro yung table and tea. Naubaw na. Sige na, paminasan niya. Okay, listen. Mapin si Lenzy. Apin si Lenzy. Lenzy, listen. Tumanya ti Sky. Listen daw. Ano yung Lenzy? Sige, D. Sky. D is for? Sky. D. Duck. Wow, high five. Lenzy. Duck. Dog. Duck. Dog. Wow, high five. Good. Ay, naway. Upo lang. Okay, next. E.